Sekarang saya akan menjelaskan beberapa informasi mengenai Grimm bersaudara. Jacob dan Wilhelm Grimm, atau yang sering disebut Die Brüder Grimm, merupakan penulis dan akademisi Jerman yang bersama-sama menerbitkan cerita rakyat. Jacob lahir pada 4 Januari 1785, sementara Wilhelm pada 24 Februari 1786. Cerita-cerita dongeng mereka yang terkenal antara lain Cinderella, Hansel dan Gretel, Rapunzel, Red Riding Hood, Putri Salju, dan masih banyak lagi. Kompilasi cerita dongeng pertama mereka yang berjudul Children and Household Tales atau yang dalam bahasa Jermannya Kinder und Hausmärchen mulai diterbitkan pada tahun 1812. Jacob merupakan anak kedua dan Wilhelm merupakan anak ketiga dari 9 bersaudara. Namun sayang sekali dari ke-9 anak tersebut, 3 saudara Jacob dan Wilhelm harus meninggal dunia pada saat masih bayi. Grimm bersaudara tumbuh di kota Hanau, negara bagian Hesse di Jerman. Setelah ayahnya, Philipp Wilhelm Grimm meninggal dunia karena pneumonia pada 1796, Jacob yang kala itu masih berusia 11 tahun dan Wilhelm 10 tahun, serta keluarga mereka mengalami kemiskinan yang sangat parah. Pada akhirnya, Grimm bersaudara meninggalkan keluarga mereka pada 1798 untuk bersekolah di Friedrich Gymnasium di Kassel dan berkuliah di Universitas Marburg, di mana mereka mempelajari tentang cerita rakyat Jerman. Dalam menulis cerita, mereka memiliki tugas masing-masing. Jacob bertugas melakukan lebih banyak riset mengenai cerita, sementara Wilhelm bertugas menyusun dan menyederhanakan kata-kata sehingga lebih mudah dipahami oleh anak-anak. Pada abad ke-19, minat terhadap cerita rakyat tradisional kembali meningkat dikarenakan adanya kebangkitan romantisme. Grimm bersaudara menetapkan metodologi untuk mengumpulkan dan merekam cerita rakyat yang menjadi dasar untuk pembelajaran cerita rakyat. Koleksi pertama mereka, Kinder und Hausmärchen yang telah diterbitkan pada 1812, kembali direvisi dan diterbitkan berulang-ulang sehingga yang awalnya hanya memiliki 86 cerita, berubah menjadi 200 cerita. Mereka juga menulis dan memodifikasi cerita tentang mitologi-mitologi Jerman dan Skandinavia. Pada 1836, Grimm bersaudara juga memulai menulis kamus bahasa Jerman atau Deutsches Wörterbuch, namun tidak terselesaikan hingga akhir hayat mereka. Kepopuleran cerita rakyat buatan mereka pun membuat cerita tersebut dialihbahasakan hingga lebih dari 100 bahasa, serta menginspirasi beberapa pihak menggambarkan cerita tersebut melalui film. Film-film dari Walt Disney seperti Sleeping Beauty dan Snow White and the Seven Dwarfs juga terinspirasi oleh karya mereka. Cerita-cerita Grimm bersaudara juga digunakan oleh Nazi Jerman sebagai propaganda pada pertengahan abad ke-20. Namun, banyak psikolog pada era itu yang mulai memodifikasi cerita Grimm bersaudara sehingga menjadi lebih halus dan mengedepankan nilai moral dari cerita tersebut karena versi aslinya berisikan tindakan kekejaman dan kekerasan. Setelah menghasilkan banyak karya semasa hidup mereka, Wilhelm meninggal dunia pada 16 Desember 1859 pada umur 73 tahun. Kemudian, 4 tahun kemudian, tepatnya pada 20 September 1863, Jacob menyusul adiknya dan meninggal dunia pada umur 78 tahun. Pertama-tama, saya akan menjelaskan terlebih dahulu mengenai pengertian teks sastra. Teks sastra atau literarische text adalah teks yang mengubah macam atau bentuk sesuatu dari kenyataan untuk menghambat si pembaca untuk memahami karya sastra secara langsung, sekilas, atau otomatis. Dalam kesusastraan Jerman, karya sastra diklasifikasikan menjadi 3, yaitu drama, epik, dan lirik. Märchen atau dongeng dalam bahasa Indonesia merupakan cerita rakyat yang masuk ke dalam karya sastra epik atau prosa. Seringkali kita sebagai pembaca berpikir, mengapa cerita yang terkandung dalam dongeng sangatlah indah, seperti kisah cinta seorang putri raja yang selalu berakhir bahagia. Sedangkan di kehidupan nyata, hal ini sangat jarang terjadi. Hal tersebut sesuai dengan pengertian literarische Wirklichkeit, yang mana memiliki arti bahwa karya sastra memiliki banyak ketidakjelasan di dalamnya yang berbeda dengan realita. Dengan kata lain, banyak hal dalam karya sastra yang berbeda dengan kehidupan nyata dan mustahil untuk terjadi di dunia nyata. Selanjutnya, saya akan menjelaskan sedikit mengenai dongeng yang akan kami bahas kali ini. König Drosselbart merupakan sebuah dongeng karya Brüder Grimm yang dipublikasikan pada tahun 1812.
Dongeng ini terdapat pada edisi pertama Kinder- und Hausmärchen dan dimodifikasi kembali pada edisi kedua di tahun 1819. Dongeng ini tidak hanya dikemas ke dalam buku, tetapi juga diadaptasi ke dalam sebuah film dengan judul yang sama, König Drosselbart, pada tahun 1954. König Drosselbart menceritakan tentang seorang anak perempuan raja yang enggan menikah dengan seorang raja muda karena menurutnya raja tersebut tidaklah layak untuknya. Ia tidak hanya menolak ajakan raja untuk menikah, tetapi juga mengolok-olok sang raja di depan para tamu kerajaan yang lain. Lalu, apakah yang akan terjadi selanjutnya? Mari kita simak dongeng tersebut. Es war einmal ein König, der hatte eine wunderschöne Tochter. Doch sie war sehr übermütig und angebildet und kein Prinz war ihr gut genug. Eines Tages veranstaltete der König ein großes Fest. Dazu lud er alle Männer ein, die noch nicht verheiratet waren, um sie der Reihe nach seiner Tochter vorzustellen. Könige, Herzöge, Fürsten und andere Edelmänner. Die Königstochter wurde zu den Gästen geführt, aber sie hatte an jedem etwas auszusetzen. Sie waren ihr entweder zu dick oder zu lang, zu kurz oder zu blass oder hatten sonst etwas, was ihr nicht passte. Über einen der Männer, einen jungen König, machte sie die Tochter ganz besonders lustig, denn er hatte ein krummes Kinn. Ei, lachte sie, der hat ein Kinn, das aussieht wie der Schnabel einer Drossel. Von da an nannte ihn alle nur noch König Drosselbart. Als ihr Vater jedoch sah, wie seine Tochter die Leute verspottete, wurde er böse und schwor, dass sie den erstbesten Bettler heiraten müsse, der vor der Tür stehe. Einige Tage später kam ein armer Musikant zum Schloss und der König ließ ihn zu sich bringen. In seinen schmutzigen, zerrissenen Kleidern sang der Mann für den König und dessen Tochter. Als er fertig war und um eine kleine Gabe bat, antwortete der König: Dein Gesang hat mir so gut gefallen, dass ich dir meine Tochter zur Frau gebe. Die Königstochter erschrak, doch ihr Vater bestand darauf, sich an seinem Schwur zu halten. Deshalb ließ er schnell den Vater holen und seine Tochter musste den Bettler heiraten. Danach sagte der König: Als Frau eines Bettlers kannst du nicht länger in meinem Schloss wohnen. Geh mit deinem Mann fort von hier. Der Bettler nahm die Königstochter an der Hand und ging mit ihr aus dem Schloss hinab. Nach einer Weile kamen sie an einen Wald. Da fragte die Königstochter: Ah, wem gehört der schöne Wald? Der Bettler antwortete: Der gehört dem König Drosselbart. Hättest du ihn genommen, so wäre er dein. Da jammerte die Königstochter: Ich arme Jungfer Zart. Ach, hätte ich genommen den König Drosselbart. Dasselbe passierte, als sie an eine Wiese und auch in eine große Stadt kamen. Alles gehörte König Drosselbart und die Königstochter bereute sehr, dass sie ihn nicht hatte heiraten wollen. Da sagte der Bettler: Es gefällt mir gar nicht, dass du dir immer einen anderen Mann wünschst. Bin ich dir nicht gut genug? Schließlich kamen sie an ein kleines Haus. Die Königstochter fragte: Ach, das Haus ist so klein. Wem gehört das elende, winzige Häuschen? Ihr Mann antwortete: Das ist unser Haus. Dort werden wir zusammen wohnen. Das Haus war so klein, dass die Königstochter sich bücken musste, um hineinzukommen. Wo sind die Diener? Fragte sie. Es gibt keine Diener, antwortete der Bettler.
Du musst alles selbst erledigen. Und jetzt mach das Feuer an und setz Wasser auf, um Essen zu kochen. Ich bin sehr müde. Die junge Frau wusste aber nicht, wie man Feuer anmachte oder kochte, und deshalb musste es der Bettler selber machen. So ging es einige Tage lang, bis die Vorräte fast aufgebraucht waren. Da sagte der Bettler: So geht das nicht weiter. Wir müssen Geld verdienen. Ab nun wirst du Körbe flechten, die ich verkaufen kann. Aber als die Königstochter versuchte, die Äste zu flechten, zerstach sie sich dabei ihre zarten Hände. Ausspinnen konnte sie nicht, und deshalb schickte der Bettler sie auf den Markt in der Stadt, wo sie Geschirr und Töpfe verkaufen sollte. Die Königstochter hatte Angst, dass man sie dort erkennen und auslachen würde, doch sie gehorchte, denn sie hatte Hunger. In der ersten Zeit lief es sehr gut. Die Leute kauften von der Königstochter das Geschirr, denn sie bewunderten ihre Schönheit. Eines Tages jedoch geschah ein Unglück. Als die Königstochter mit ihrem Geschirr an der Ecke des Marktplatzes saß, jagte ein wilder Reiter mit seinem Pferd mitten in ihren Marktstand hinein, sodass alles in tausend Scherben zersprang. Die unglückliche Königstochter lief nach Hause und erzählte ihrem Mann davon. Der Bettler sagte: Hör auf zu weinen, du bist zu keiner ordentlichen Arbeit zu gebrauchen. Darum wirst du ab sofort als Küchenhilfe im Schloss unseres Königs arbeiten. Sie werden dir dafür etwas zu essen geben. So wurde die schöne Königstochter eine Magd in der Schlossküche. Sie musste dem Koch helfen und viele unangenehme Arbeiten erledigen. Dafür brachte sie jeden Abendessen-Reste mit nach Hause, die sie und ihr Mann essen konnten. Eines Tages sollte im Schloss die Hochzeit des ältesten Königssohnes gefeiert werden. Da ging die junge Frau zum Festsaal und bewunderte, wie prächtig und herrlich alles war. Sie dachte an ihr Schicksal und bereute ihren Stolz und Übermut, der sie in große Armut gestürzt hatte. Köstliche Speisen wurden in den Festsaal rein und raus getragen. Davon warfen ihr die Diener ein paar Reste zu, die die junge Frau in ihren Taschen steckte, um sie heimzutragen. Plötzlich betrat der Königssohn den Saal. Er trug prächtige Kleider und goldene Ketten. Als er die schöne junge Frau bei der Saaltür entdeckte, ging er auf sie zu, nahm ihre Hand und wollte mit ihr tanzen. Sie erschrak und weigerte sich, denn es war der König Drosselbart, über den sie sich lustig gemacht hatte. Doch der Königssohn zog sie in den Saal, um mit ihr zu tanzen. Da zerriss das Band um ihre Taschen und all das Essen darin fiel auf den Boden. Die anderen Gäste fingen an zu lachen und die junge Frau schämte sich entsetzlich. Sie lief aus dem Saal hinaus. Doch König Drosselbart holte sie auf der Treppe ein und sagte freundlich zu ihr: Hab keine Angst. Ich war der Musikant, der mit dir in dem winzigen Haus gelebt hat. Und ich war auch der wilde Reiter, der deine Töpfe kaputt gemacht hat. Ich habe das getan, um dich für deinen Stolz und deinen Hochmut zu bestrafen, mit dem du mir verspottet hast. Die Königstochter weinte bitterlich und sagte: Ich war so ungerecht und bin es nicht wert, deine Frau zu sein. Der König aber antwortete: Ruhige dich, die bösen Tage sind vorbei. Jetzt wollen wir unsere Hochzeit feiern.
Da kamen die Kammerfrauen und zogen ihr die prächtigsten Kleider an. Und auch ihr Vater, der alte König, kam mit seinem Hof und wünschte ihr Glück zu ihrer Hochzeit mit König Drosselbart. Sie wurde glücklich und hatte ein wunderschönes Leben. Dia dongeng yang berjudul König Drosselbart karya Bruder Grimm. Moral cerita yang dapat kita ambil dari cerita ini adalah, sebagai manusia, alangkah baiknya jika kita tidak bersikap sombong. Kita harus sopan dan juga menghargai orang. Tidak baik jika kita menilai orang hanya dari luarnya saja, apalagi sampai merendahkan ataupun mengolok-olok. Ini berlatar tempat di negara Jerman, di kota kecil bernama Hanau. Latar waktu yang digunakan adalah masa lampau, yang oleh karena itu tempus yang digunakan pun menggunakan tempus masa lampau atau preteritum. Contoh kalimat preteritum pada cerita ini adalah Es war einmal ein König, der hatte eine wunderschöne Tochter. Kemudian ada schließlich kamen sie ein kleines Haus. Dan yang terakhir ada so wurde die schöne Königstochter eine Magd in der Schlossküche, dan seterusnya. Märchen atau dongeng dalam kesusastraan Jerman termasuk ke dalam literarischer Text. Pengertian dari literarischer Text sendiri adalah naskah yang disusun menggunakan bahasa sastra. Literarischer Text mempunyai 3 unsur, yaitu bentuknya kompleks, menggunakan kiasan, dan menggunakan ungkapan seni atau bahasa keindahan. Namun, di dalam cerita König Drosselbart ini, bentuknya tidak terlalu kompleks dan bahasa yang digunakan pun tidak serumit bahasa sastra yang menghambat pembaca memahami teks tersebut. Cerita ini mengandung kiasan. Contohnya, Dein Gesang hat mir so gut gefallen, dass ich dir meine Tochter zur Frau gebe. Kata zur Frau gebe di sini bisa menjadi salah satu contoh kiasan, karena maksud dari kalimat tersebut adalah saya akan menikahkanmu dengan anak saya, yang dimana dalam bahasa Jerman menikah biasa menggunakan kata heiraten. Sekian pemaparan dan penjelasan dongeng König Drosselbart karya Bruder Grimm. Terima kasih.